Likujete se da ga ono... Jel mogu? Mogu sigurno? Nisam bolid, ja sam dečko solidan, upadnem u krug, čak i kada soliraš. Ja sam, znaš ko sam ja. Nisam bolid, ja sam dečko solidan, upadnem u krug, čak i kada soliraš. Jula mi je rekao, baci 10 vrelih, šta to znači, vatice? Jel to nešto na mentolskom jeziku? To nije u mom rečniku, jer ja nisam mentol. Ja nisam bolid, skontaj. Imam kosu prelepu kao Pocahontas. Bra, šta? Uf, druž, nešto mi ne valja. A da, to je tvoja faca, kretenska. Mogu bi da... Girl, da mi morala malo dati ovaj dečku mas. Da li bi volila dati go licem kliću dok ne doživiš ekstazu? Tvoj harizmatični, batični, matični batica, niđa Hrvatica. Nisam bolid, nikad se ne zakašem kad simam joint nasu, kaže da me gotim. Kažu Gari, ja im kažem Gari, prođem pa kad nekom negde dođe kaže Đomla nije bolid. Dobro sam raspoložen 90% vremena, jer imam budur 100%, a pandor me ne pretresa. Član sam backflasha, sa svima smo dobri, ni za jednog od nas nikad nećeš čuti da je boli. Kad me vidiš, verovatno ti šta ti da prozboriš, ali ja ti se neću javiti jer si mi boli. Ne znam da li više volim dobru ganđu ili pornić, znam da drkica i bufkica ne može da me stvori. Ti si ti pičke koja je toga protiv, takve pičke klika zove pravi komša boli. Takve pičke klika zove pravi komša boli. Takve pičke klika zove pravi komša boli. Takve pičke klika zove pravi komša boli.